Susan Blackburn. O'i gweld a'i hadnabod, chredech chi fyth fod Susan wedi ffarwelio a'i 90 oed ers sawl blwyddyn. Mae hi yn dal tu ôl i liw ei char, yn brysur ac yn crwydro yma acw o hyd. Mae'n perthyn i gymaint o gymdeithasau, mae hi ar grwydr yn barhaol. Dyna sy'n ei chadw hi'n ifanc ei hysbryd o hyd, mae'n siŵr. Ganwyd Susan ym Mhen Bedw cyn i'r teulu symud i fyw i Upton yng Nghylgwri, ond roedd cysylltiadau cryf Cymreig gan y teulu. Roedd ei nain, Elen, wedi ei geni mewn bwthyn bychan rhwng Sarn Bach a Llangennan yn Llŷn. Cafodd hi a'i chwaer Dwyfor addysg mewn ysgol gwfaint ac wedi gadael hyfforddodd Susan fel nyrs plant, NNEB. Byddai hi a'r teulu yn treulio gwyliau yn Hyn Llan-Gwynydl Llŷn, ac yno buont yn ystod yr rhyfel. Ond ar ôl yr rhyfel a'i haddysg doedd hi ddim am aros yn ei hunfan. Roedd hi am weld ychydig o'r byd a ffwrdd â hi yn 19 oed i Lundain. Yno cafodd swydd gyda theulu o Iddewon oedd wedi dianc o'r Almaen. Ychydig iawn o Saesneg oedd gan Wawr y tŷ, a chofia Susan weld tatŵ ar ei fraich i ddynodi mai Iddew oedd. Treiliau y wraig lawer o'i hamser oddi cartref. Gwneithir wraig hetiau oedd hi ac yn gwneud hetiau i'r uchelwyr a'r teulu brenhinol yn Great Portland Street. Felly roedd gan Susan dipyn o gyfrifoldeb yn gofalu am fabi a merch fach. Ond roedd gwraig arall yno yn gofalu am y 2 fachgen Anys Dywallt. Cofia Susan iddynt fynd allan am y dydd unwaith, a'r bechgyn yn ei plagio mewn eglwys gadeiriol trwy ofyn, "Lle mae eich Iesu Grist chi? Welwn ni mohono fo." Ei pianydd o Iddew i'r tŷ o dro i dro i wadloni. Fod nani arall, roedd y gwaith yn galed iawn, a phenderfynodd Susan symud at ei modryb Blodwen. Ond ddim am yn hir gan iddi gael swydd gyda chyngor Sir Llundain mewn cartref plant. Blwyddyn dreuliodd yno gyda'i cheffyl a ddanfonwyd ar y tren i gadw cwmni iddi. Ond roedd y galon yn galw. Erbyn hynny, roedd wedi cyfarfod ei darpar Wawr, Michael, a phriododd y ddau yn 1954. Ar olygydd chwareli oedd Michael, a hynny ym 4 ban byd. Ffwrdd â nhw, felly, i Jos yn Nigeria, ac yna ganwyd ei 2 fab, Michael a Richard. Roedd Jos yn uchel iawn, 1000 o droedfeddi yn uwch na'r Wyddfa ac yn un o'r dinasoedd harddaf yn y wlad. Ond toc, dyma godi pac am Ghana, a threuliodd Susan a'r meibion gryn amser adref ym Mhen Bedw. Cyn hir daeth gwaith ym Malaysia a ffwrdd â nhw eto. Byddai Susan yn gyrru 14 milltir bob dydd i fynd ar bechgyn i'r ysgol. Roedd Ipo, lle roeddent yn byw, yn le diddorol gyda phobl o 4 ban byd yno. Pan ddychwelodd y teulu o'r wlad hyfryd hon, roedd 5 ohonynt, y gŵr a'r wraig, y 2 fachgen a mwnci. Dychwelyd, nid adref, ond i Newfoundland am sbel. Ond yn 1969 symudodd y teulu i bentref Pistill ym Mhen Llŷn, gyda Michael yn gallu mynd i chwarel Trefor i oruchwylio. Yno wrth gwrs y gwnaed y coets ar gyfer y gêm curling, ac mae gan Susan yn yr ardd i gofio am yr amser hwnnw. Yn 1989, prynwyd tŷ hyfryd o'r enw Bryn Teg rhwng Llanbedrog ac Abersoch. Mae golygfa hyfryd oddi yno o fai Ceredigion gyda gynysoedd Tidwal a mynydd Tir Cwmwd. Wrth ailwampio'r tŷ, daethant ar draws hen simnau fawr gyda'r bachyn dal crochan yn dal yno. Yno mae tân mawr croesawgar. Mae Bryn Teg yn llawn trysorau a chreiriau ac yn atgofion o'r holl lefydd diddorol lle bu Susan a'i diweddar Wawr yn byw. Ond pam ysgrifennu am Susan Blackburn?
Na chafodd ei mam y fraint o siarad Cymraeg, roedd Susan yn benderfynol o ddysgu iaith ei chyn-dadau. Llwyddodd mewn lefel O a C gan gyd ddysgu gyda mam Liz Saville Roberts, Nancy. Cafodd gynnig i astudio ymhellach yn Aberystwyth, ond penderfynu defnyddio'r iaith lafar yn llun wnaeth Susan. Mae hi yn aelod brwd o Ferched y Wawr, Sefydliad y Merched, yr eglwysi lleol yn Llangian a Llangenan, yn ddarllenwraig frwd, yn garddio a pheintio lluniau hyfryd. Un dawel yw Susan, ond byddai'n werth i chi dreulio awran yn ei chwmni a'i phenderfyniad i ddysgu iaith ei nain.